Dala ida tan kolega sira iha ne'e, no kolega jornalista sira, molok ha'u-nia kolega iha ne'e atu hato'o deklarasaun kona-ba apoiu solidariedade ba luta Papua nian, la haluha bondia ba ita hotu. Molok kolega ne'e atu lee deklarasaun kona-ba apoiu lutas Papua nian ba ukun rasik an. Primeiru hakarak introdús uitoan, tanba kolega lubuk ida ne'e, hirak iha ne'e, balu sei dúvidas, loos ka lae? Inklui ita-nia na'i-ulun balu mós bingung ho ida-ne'e. No inklui nasionalista kloot sira, nasionalista xauvinis sira mós bingung. Tanba sá maka ita sira iha ne'e tenke apoiu solidariedade ba iha Papua nia luta ukun rasik an? Ne'e tanba sá? Ha'u hakarak introdús uitoan. Ne'e tanba ita na'in hirak iha ne'e ne'e konsiente no rekoñese katak luta Timor nian ba ukun rasik an ne'e mós hetan apoiu solidariedade husi mundu internasionál. Hirak ne'e maka ita na'in hirak iha ne'e, nu'udar estudante UNTL, nu'udar timoroan, nu'udar povu maubere nia oan, ita labele nega ida-ne'e. Inklui ita-nia Estadu no ita-nia na'i-ulun sira mós labele nega apoiu solidariedade hirak ne'e. Kona-ba solidariedade nasaun seluk ba Timor nia ukun rasik an, maluk balu ne'ebé mak apoiu Timor nia ukun rasik an ne'e, to'o ohin loron balu nia ruin, nia isin, nia família sira mós buka la hetan. Ezemplu hanesan kolega sira husi PRD. No apoiu solidariedade husi Austrália, husi Inglaterra, no nasaun sira seluk tan ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Tanba ne'e, nu'udar devér morál ita timoroan ninian, katak ita labele nega solidariedade ne'ebé mak uluk nasaun seluk mós solidariza ita iha momentu Timor iha invazór nia ain okos. Ida-ne'e ita labele nega. Tan ne'e ba ohin loron nasaun ne'ebé maka luta ba ukun rasik an, inklui Papua Osidentál, ne'ebé maka agora daudaun iha koloniál nia ain okos. Devér morál nu'udar povu timoroan, ita presiza solidariza ba nasaun ne'ebé de'it, ne'ebé ohin loron luta ba sira-nia ukun rasik an. Tanba ne'e, ha'u hanoin, entre solidariedade ba nasaun ne'ebé luta ba sira-nia ukun rasik an, no valoriza istória Timor nian, hanesan buat rua ne'ebé mak labele afahe ba malu. Tanba ne'e ita solidariza nasaun ne'ebé mak luta ba sira-nia ukun rasik an, nune'e mós ita valoriza istória luta Timor nian. Hanoin ida-ne'e mak hakarak introdús ba imi, se la iha solidariedade internasionál, horibainhira hirak ne'e mós ita sei labele komemora loron 20 de Maio, tanba ita sei labele influénsia PBB atu foti desizaun kona-ba referendu iha Timor-Leste. Entaun ohin loron mós ita labele eskola iha ne'e, no ami na'in hirak iha ne'e mós labele tuur iha ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak solidariedade internasionál no solidariedade ba nasaun sé de'it, inklui Papua Osidentál, ne'e nu'udar valorizasaun ba istória luta Timor nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak introdús ba kolega sira, no iha ha'u-nia sorin, ha'u sei fó diretamente atu lee testu komunikadu imprensa nian. Testu komunikadu imprensa ne'e ho versaun inglés. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, tempu no fatin, ha'u fó ba kamarada. Boa tarde. From student of UNTL, pass to West Papua civilians. Solidarity for independence. Freedom, self-determination is one of the most valuable principles, higher than any other value that every person must enjoy in their life, especially people living in a specific land. This value was attained by the people of West Papua on December 1st, 1961, proclaimed as the Day of West Papua's Independence. However, just 18 days later, the people of West Papua were forced to lose their self-determination due to intervention by the people, by the Indonesian state and its apparatus. The colonial Indonesian state, in collaboration with the United States and the Netherlands, created a decision through the New York Agreement on August 15 in 1962, which obliged West Papua to become a territory of Indonesian. Unfortunately, this decision did not involve the West Papuan people in any way. Despite all of this, the Indonesian state imposed itself on the people of West Papua, forcing them to lose their fundamental right to determine their own destiny during referendum in 1969. At the time, West Papua's population was around 800,000 people, but only 1,026 delegates participate in that referendum. That referendum did not involve the full participation of the West Papuan people in deciding their future. Up to now, in 2029, Indonesia's colonial regime continues to expand its domination through military operation, forced actions, and repression against the people of West Papua, resulting in many deaths and people living under torture, oppression, discrimination, and various violence committed by the colonial Indonesian state. It's true that there is no colonial power in the world that is human. All forms of colonialism are inhuman. These inhuman conditions are what keep the people of West Papua fighting to demand their right to self-determination that was taken from them by the Indonesian state. However, many states around the world remain silent and turn a blind eye. But we are students of University of East Timor, recognize our conscience that the struggle of Timor-Leste self-determination was successful thanks to a strong international solidarity. Because everyone understands that the fight for self-determination is a fundamental basic right of the people in every land, including the people of West Papua, who also seek to determine their own future through self-determination. That's why it's critically important to uphold solidarity from people to people. There is no greater domain of humanity than God's creation in the world. And when we remain silent and show no solidarity with our brothers and sisters in colonized lands, including West Papua, we fail them in fight for freedom. With this spirit, we are students and as Timorese people express our solidarity with the people of West Papua who are still struggling today for their self-determination. Through this, we declare, one, we are students from UNTL in Timor-Leste, call on the Indonesian state to end military operation and human rights violence against the people of West Papua. Two, we are students from UNTL argue that the state, churches, civil society, and all university students in Timor-Leste who speak out and strongly defend peace, justice, and humanity, to show solidarity with the people of West Papua, just as people from other countries once showed solidarity with Timor-Leste on struggle for self-determination. Three, we call on UN members, states, and the state of Indonesia, through the President of Republic of Indonesia, Prabowo Subianto, to restore a referendum for West Papua so that the people can freely and democratically determine their own destiny. Long life international solidarity! Long life the people of West Papua! Free West Papua! The struggle is continue! Kontinua! Ha'u hanoin, kolega sira, ha'u introdús tan uitoan kona-ba testu ida-ne'e. Tanbasá maka testu ida-ne'e ita ezije, ita-nia ezijénsia ne'e tolu. Ida, ita ezije ba Estadu Papua atu hapara ona operasaun militár iha West Papua ka Papua Osidentál. Ne'e tanbasá, ne'e kolega sira bele haree foto sira iha oin ne'e. Ne'e rezultadu husi prezensa operasaun militár husi Estadu Indonézia ba iha Papua, ne'e mak halo povu Papua barak mate iha Papua. Tanba ne'e mak ita ezije atu Estadu Indonézia hasai ka hapara ona operasaun militár iha Papua Osidentál. Segundu, tanbasá maka ita mós husu ba Estadu Timor, sosiedade sivíl, inklui kolega estudante sira seluk, atu ita hotu-hotu tenke solidariza Papua nia luta ba ukun rasik an. Ne'e tanba ohin ita mós presiza rekoñese Timor nia luta ba ukun rasik an. Tanba ita mós hetan apoiu solidariedade husi nasaun sira seluk. Terseiru, ita mós husu ba iha PBB, liuhusi Prezidente Prabowo Subianto, atu fó hikas referendu ba iha Papua, atu nune'e povu Papua bele hili rasik sira-nia destinu. Destinu ukun rasik an ka, destinu referendu ka, ou destinu autonomia espesiál. Ne'e fó fila fali ba iha povu Papua liuhusi referendu. Tanba iha PBB, iha komité ida ema naran Komité Deskolonializasaun, ka Komité 24. Ida-ne'e mak diskute kona-ba desizaun saida mak nasaun kolonializada sira presiza foti. Entaun ida-ne'e PBB mak responsabiliza ba hala'o referendu ne'e. Entaun iha ita-nia ezijénsia datoluk, ita mós ezije ba iha PBB, atu nune'e bele fó referendu ba iha Papua Osidentál. Hanesan Timor nian uluk, sira fó referendu mai iha Timor, iha 30 de agosto 1999. Entaun ida-ne'e ita ezije liuhusi PBB, atu PBB ka Organizações das Nações Unidas, atu fó fila fali referendu ba iha Papua, atu povu Papua mak hili rasik sira-nia destinu. Ha'u hanoin, hirak-ne'e maka ami tau iha ezijénsia, nu'udar ita-nia deklarasaun ba solidariza Papua nia luta iha ukun rasik an. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u introdús, tanba kolega sira, karik kolega jornalista sira-ne'e iha perguntas, bele husu. Iya. Ita bele katak ita haree ba iha tinan kotuk, iha tinan hirak ba kotuk, iha Austrália, toka mós asuntu Papua ne'e. Maibé, Prezidente Indonézia, Jokowi, iha nia diskursu, nia hateten katak labele soe kanuru tohar ba problema ne'e. Oinsá, karik ida-ne'e mós iha ita-nia governu Timor-Leste karik ko'alia mós hanesan, sei hanesan ne'e. Sin. Ba pozisaun Timor nian, ne'e iha rua de'it. Entre ita asegura relasaun diplomasia entre Timor ho Indonézia, atu nune'e ita apoiu Indonézia ba kontinua kolónia ka hanehan no oprime povu Papua, ou ita rekoñese ita-nia istória, ita fó apoiu solidariedade ba iha Papua. Ne'e dalan rua de'it. Se ita nonook signifika ita apoiu aktu koloniál ne'ebé Indonézia halo ba iha povu Papua. Se ita ko'alia, ne'e signifika ita defende no ita tane no valoriza ita-nia istória Timor. Ha'u hanoin ida-ne'e maka. Karik ita-boot sira bele esplika durante iha invazaun militár ne'e ba iha West Papua ne'e, populasaun hira mak mate no kanek. No ita-boot sira iha komunikasaun di'ak ho populasaun, povu Papua? Sin. Kona-ba testu ida, iha 20 de maio loron hirak liubá, kolega ida husi Papua hakerek karta ida dirije ba ita-nia prezidente. Iha karta ne'e hatudu katak 500 milhões populasaun mak ohin loron durante ne'e rejistu ba mate nian. Populasaun Papua rasik mate. Husi konsekuénsia husi prezensa koloniál Indonézia nian ba iha Papua. Tanbasá ita solidariza Papua? Papua ukun rasik an tiha ona iha 1 de dezembro 1961. Maibé, liu de'it loron 18, Papua tenke lakon nia ukun rasik an ida-ne'e. Tanba hadau husi Indonézia. Hanesan mós iha Timor. Timor proklama nia independénsia 28 de novembro. Maibé, liu de'it loron 9, ita hetan invazaun husi Indonézia. Nune'e mós ba Papua. Liu de'it loron 18, ka iha 19 de dezembro 1961, Indonézia mós invade Papua. Tanba ida-ne'e mak Papua iha direitu tomak atu deside rasik sira-nia ukun rasik an liuhusi referendu. Tanba ne'e maka wainhira desizaun ne'ebé mak ohin sira foti iha 1963, ne'e la envolve povu Papua. Oinsá deside katak Papua ne'e tama iha territóriu Indonézia ka? Lae. Desizaun ne'ebé mak foti iha New York Agreement ne'e, ne'e deside fali husi Belanda, Inggris no Indonézia. La envolve ema Papua. Entaun husi desizaun ida-ne'e mak sira obriga ka terpaksa Papua hodi hola parte nu'udar wilayah ka territóriu ba iha Papua, ba iha Indonézia, NKRI ne'e. Maibé desizaun ida-ne'e foti la envolve povu Papua. Ne'ebé mak rai-na'in iha Papua rasik. Signifika katak ema ida deside, depois ema seluk ne'e mak sai na'in, loos ka lae? Tuir loos ne'e Papua ne'e mak harii tiha ona sira-nia uma. Maibé ema seluk mak bá hadau tiha uma ne'e, no ema seluk mak kontrola no iha direitu atu manda uma ne'e. Katak ema seluk mak hadau no kontrola fila fali uma ne'e. Hanesan mós Indonézia bá kolónia Papua iha 1961. Ida-ne'e to'o ohin loron. Bainhira iha ona 1969, ne'e iha ona referendu. Maibé referendu ida-ne'e la reprezenta povu Papua tomak. Iha momentu ne'ebá populasaun husi Papua ne'e hamutuk 800 milhões, habitantes. Maibé reprezenta de'it delegasaun husi Papua ne'e hamutuk 1026 mak bá hili referendu ne'e. Entaun terpaksa operasaun militár, prezensa militár nian iha Papua ne'e obriga ema ne'ebé mak bá reprezenta hodi hili integrasaun Papua ba iha Indonézia ne'e. Katak imi hili Papua merdeka, imi sira-ne'e ami tiru mate hotu. Entaun ida-ne'e maka ita secara legál, hukum internasionál, katak ema ida votu ida. Ne'e la reprezenta povu Papua tomak bá hili rasik sira-nia destinu. Tanba iha de'it delegasaun. Depois, iha momentu eleisaun ka referendu iha 1969, reprezenta de'it 1026 populasaun husi Papua mak bá reprezenta hodi hili iha momentu referendu ne'e. Entaun, signifika katak iha momentu hala'o referendu iha 1969 ne'e mós, secara hukum internasionál ne'e mós ilegál. Tanba la reprezenta populasaun Papua tomak iha momentu ne'ebá atu hili rasik sira-nia independénsia. Tanba ida-ne'e maka ohin loron ne'e povu Papua luta maka'as. No sira husu ita, sira la'ós husu ita-nia rikusoin ka ita-nia osan-mean ruma husi Timor atu fó ba sira. Maibé sira husu ita-nia lian. Loos ka lae, se ita-nia maluk husi iha ita-nia sorin, nia hetan hela susar no terus, no ita haree de'it, no ita nonook de'it, untuk apa ita ko'alia kona-ba domin ba ema, ou untuk apa ita haklaken kona-ba Maromak nia liafuan katak hadomi ema seluk hanesan ita-nia an rasik, se bainhira ita haree ita-nia maluk mós hetan susar no terus hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak ida-ne'e direitu fundamentál ba nasaun ne'ebé de'it, no iha rai ne'ebé de'it. Atu hili rasik sira-nia ukun rasik an, ka sira-nia libertasaun, ne'e direitu absoluta ba nasaun ne'ebé de'it, no iha rai ne'ebé de'it. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka atu fó komentáriu. Inglés. Ha'u rasik uitoan. Sorry. Ha'u rasik uitoan. Hanoin, hanesan ohin, ita na'in hira ne'e konsiente no rekoñese ita-nia istória luta Timor nian. Tanba ne'e ita-nia pozisaun ne'e mak ida de'it. Apoiu solidariedade ba nasaun ne'ebé de'it, no ne'ebé luta ba sira-nia ukun rasik an, inklui povu Papua. Tanba uluk Timor luta ba ukun rasik an, no Papua luta, ohin loron luta ba ukun rasik an, ne'e ita hotu-hotu nia inimigu ida de'it. Ne'e mak kolonialista no imperialista. Ohin loron, povu Papua mós hasoru ba ida-ne'e. Tanba ne'e, kualkér aktu kolonialista ka kolonializadór ne'e dezumanu. La iha koloniál ida mak umanu. Tanba aktu dezumanu ida-ne'e mak povu Papua luta. Tanba ne'e, ami-nia mensajen ba iha Estadu Indonézia. Ne'e maka hapara, ida hapara operasaun militár ne'ebé maka agora daudaun la'o iha Papua Osidentál. Rua, ne'e mak ami husu mós ba iha PBB, liuhusi Komité 24, atu tau mós Papua iha sira-nia ajenda. Atu nune'e povu Papua bele hili rasik sira-nia destinu liuhusi referendu. Ikusliu, ami mós husu atu Estadu Timor-Leste ko'alia mós kona-ba Papua nia luta ba iha ukun rasik an. Hanoin hirak-ne'e mak mensajen husi ami. No husi ita hotu-hotu iha ne'e, nu'udar timoroan, nu'udar estudante UNTL, nu'udar povu Maubere ida nia oan, hato'o obrigadu barak. Viva povu Papua! Viva! Viva povu Papua! Viva! Viva povu Papua! Viva! A luta continua! A luta!